pamene tasonkhananso pompano, makamaka chifukwa cha maphunziro amene tili nawo. Tidzaso pano makamaka chifukwa choti tipitirize maphunziro athu amene tili nawo. Tikupemphani kuti muyambe nafe mpaka pamapeto pa pologalamu yathu ya tsiku la lero. Tapempha ndi kusiya zonse mwa Yesu Khristu Ambuye athu. Amen. Yesu wakumwamba. Yesu wakumwamba. Mutimvere ife. Mutimvere ife. Tikugwadirani. Tikugwadirani. Mwana wa Mulungu. Mwana wa Mulungu. Tikugwadirani. Tikugwadirani. Mwana wa Mulungu. Mwana wa Mulungu. Ndinu wakuyera. Ndinu wakuyera. Mfumu yakumveka. Mfumu yakumveka. Ife sitiyenera. Ife sitiyenera. Koma mutimvere. Koma mutimvere. Ife sitiyenera. Ife sitiyenera. Koma mutimvere. Koma mutimvere. Ngiyadlula someone ndipo tithokozise Mulungu kuti tsiku la lero pambanso wanu makamaka kuti tidzamve mawu a Mulungu amene lili m'Baibulo Lopatulika. Mmene tabwera chonchi, afika aliyense akaganizira ndithu atafa kuti kuli maphunziro ku mitundu. Ndikhulupirira kuti aliyense mutu mwake akadziwa ndithu kuti kumeneko ine nditafuna nditapita. Nchifukwa chake tsiku la lero mwafika pano. Musanabwere kuno munkakonzekera ndithu kuti, ah, mwina wakhala zotere, mwina kumene wakhala zotere, koma mutabwera kunonso mwina mwaonanso kuti, ah, mmene munkaganizira, mwina mmene munkaganiziradi, komanso pali enanso amene ankaganizira amenenso, ah, si mmenenso, ah, mumaganizira ayi, kuti zasiyana ndi mmene mumaganizira. Nthawi imene muli inuyo, anthu enanso m'Baibulo anali nayonso nthawi ngati yomweyi imene tsiku la lero inu muli. Tikamaona buku la Chipangano Chakale, buku la Chipangano Chatsopano, timaona anthunso ambirimbiri, alaliki ambiri amene nawonso nthawi ngati imene muli inuyi inafika ndithu, makamaka kuti akatumikire Mulungu. Tikamaona chitsanzo chabwino, makamaka tikabwerera buku la Chipangano Chakale, timaona chitsanzo chabwino cha Mose. Ndikhulupirira kuti Mose aliyense amudziwa. Ndipo Mose, nthawi imene Mulungu ankamuuza kuti akatumikire ana a Israeli, analinso munthunso amene mwinanso anali wodabwitsidwa kuti, ah, ndikatumikira ana a Israeli onse aja ndekha ineyo? Chitsanzonso china chabwino chimene timachiona ndi chimenecho. Timaonanso m'buku la Chipangano Chatsopano mulinso zitsanzo zambiri zimene timazionanso za alaliki ena amenenso Mulungu anawauza kuti akamutumikire iye. Mwachitsanzo, chitsanzo chabwino chimene timachiona m'buku la Chipangano Chatsopano ndi chitsanzo cha Paulo. Timamva nkhani ya Paulo, kuti Paulo analinso mlaliki wina amene analalikira mawu a Mulungu, makamaka kwa anthu amitundu. Inakwananso nthawi imene Paulo ankachita zinthu zina. Nthawi imene ankachita zinthu zina, kudapezeka kuti tsopano idafika nthawi yoti akamutumikire Mulungu. Monganso mmene ananenera Mose, Mose zaka 40 anakapanga zina, zaka 40nso zina, ankapanganso zina, zinakwananso zaka 40 zina zimene tsopano zinali zaka zimene ankatumikira Mulungu. Ifenso tichiyese chinthu chamtengo wapatali pamene tafika pano kuti pa msinkhu imene tililiwo kapena pa zaka zimene tililizo ni nthawi yoti tsopano ife timutumikire Mulungu. Komano anthu amenewa amene ndawatchulakowa analinso ndi zifukwa zawo zimene ankanena kuti, ah, ine mwina sindine otere, ine mwina sindine otere, potengera mmene iwo analili. Mwinanso ena amene muli muno mutu mukaganiza zimene muphunzira ndi kuganizira gome limene muchokera, mumaona kuti, ah, koma ineyo ndikatha kuyimira, ndikatha kukwanitsa zimene, ah, tikuphunzira zija kumaphunzitsa anthu ena? Mwinanso ndi funsonso limene limabwera, ah, mutu wanu. Koma pali chitsanzo chabwino china chimene tikhale tikuchiona tsiku la lero kutenga m'buku la Chipangano Chakale, chimene nachonso chidali ndi mavuto ake, munthu amene analinso ndi mavuto ake. Koma Mulungu anamuuza zimene iyeyo ankayenera kuchita. Ifenso tikhoza kuphunzira kwa mkulu ameneyu kuti pamene tibwerera kumene tikupita kuti tikalalikire mawu ku magome amene osiyanasiyana, tikakhale akuchita zimene Mulungu akufuna. Tikamaona m'buku la Yeremiya chapter 1, buku la Yeremiya chapter 1, mkulu ameneyu Yeremiya, ndikukhulupirira kuti mwina inu mudamvapo nkhani imene ya Yeremiya. Yeremiya ni anali mprofeti kapena kuti anali mneneri wa Mulungu. Ndipo mkulu ameneyi, monga muja ndanenera muja, anali ngati mmene tilili ifemu, mmene tilili ifemu, kuti samadziwa zilizonse, samadziwa bwinobwino za Mulungu. Ndipo timamva kuti Yeremiya adayamba kulalikira mawu a Mulungu pakati pa zaka 18 kapena a 19 kutumikira Mulungu. Mkulu uyu nati muone chabe kungoona anali munthu wachichepere kwambiri. Zaka 19, zaka 18 anali wachichepere. Muno mune ena amene ali zaka ngati zimenezo, komanso mwina ena sali ndi zaka zimenezo. Timaona ngakhale Yesu anayambanso utumiki wake ali ndi zaka 7. Timaonanso Mose anayambanso utumiki wake ali ndi zaka 40. Tikamati tione ma ages osiyanasiyana kapena zaka zosiyanasiyana, tikuona kuti chingakhale muno amene tili munofe ndi chimodzimodzinso zaka zimene tili. Ena asanafike 20, ena anafika 30, ena mwina ali ma 40, ena ali ma 50 chakuti. Koma nthawi imene yoti titumikire Mulungu, timuone kuti kodi Yeremiya anapanga zotani. Pa vesi, tikayambira pa vesi 5, akuti, "Ndisanakulenge iwe m'mimba ndinakudziwa, ndipo usanabadwe ndinakupatula iwe, ndinakuyika kuti ukhale mneneri wa mitundu ya anthu." Yeremiya anamuwuza kuti akakhale mneneri wa mitundu ya anthu, akalalikira anthu a mitundu. Ndipo Baibulo linasonena kuti akuti Mulungu anamupatula iyeyo. Nthawi ina akhoza makhala kudzifunsa kuti kodi ife Mulungu amatipatula bwanji tsiku la lero? Yeremiya Mulungu atanamupatula kuti iyeyi akalalikira anthu a mitundu, kodi ifeyo tsiku la lero Mulungu akhoza kutipatula bwanji? Mulungu amatipatula ife pa nthawi imene ife tabatizidwa. Tikangobatizidwa kumene, kapena kuti tangobatizidwa mu mpingo, nthawi imene tumalizira kubatizidwa, Mulungu amakhala kuti watipatula. Watipatula chifukwa chani? Mmene ndanenera muja kuti titati tione nkhani ya Paulo, Paulo asanabatizidwe ankachita zinthu zonyansa. Ifenso atiliponso anthu ena amene nthawi imeneyoyo tinkapanganso zinthu zosayenera. Koma nthawi imene tabatizidwa timakhala ngati kuti tagawika. Timasiya kupanga zinthu zakale zija, tsono timayamba kupanga zinthu zachani? Zinthu zatsopano. Ndi chimodzimodzinso ifenso tsiku la lero. Mmene Mulungu anamupatulira Yeremiya, Mulungu tsiku la lero atipatula ife kudzera mu ubatizo. Nthawi imene mwangobatizidwa mmene munapatulidwa tsopano kuti inuyo tsopano ndinu ana a Mulungu, muli mu mpingo wa Yesu Khristu. Nzachidziwikireni kuti tsiku la lero muno sitingapeza amene angasule fodya. Nzachidziwikireni tsiku la lero sitingapeza amene amamwa mowa. Koma tikati tifunse mmodzimmodzi, tikhoza kumafotokozerana kuti inetu ndinkapanga zakuti zakuti, inetu ndinkapanga zakuti zakuti. Koma chifukwa tinamva mawu, tinabatizidwa, Mulungu anatipatula. Ndiye chofunika tichite ndi chani? Akupitiriza pa vesi yomweyo kuti iyeyo akuti anamuwuza kuti akhale, atamupatula, chinthu chimene anamuwuza kuti akhale ndi chani? Anamuwuza kuti akhale mneneri wa mitundu, zimene zikutanthauza kuti akhale mlaliki, akalalikire anthu. Mkulu uyu Mulungu anampatsa uthenga kuti akachenjeza ana a Israeli pa zinthu zimene iwo akachita, pa machimo awo amene achita. Ifenso chimodzimodzi, imene tinabatizidwa, ni ntchito yathu tsopano kuti tikhale alaliki kwa anthu amene ali kunja kuja. Takhala ndi mwayi ife wobwera kuno kuti tidzaphunzire mawu. Chimene tiyenera kuchita ndi chani? Tinabatizidwa, tsopano tabwera kudzaphunzira mawu amene wawo, ndi tikhaledi amene tilalikire mawu a Mulungu. Tikamaona m'buku la Mateyu chapter 28 verse 16, limafotokoza kuti Mulungu anatipatsa mphamvu yakuti tipite, mmene tilife mutabatizidwa, tipite tikalalikire anthu a mitundu osiyanasiyana abwere mu mpingo. Komanso akakhala mu mpingomo, ati chinthu china chimene chiyenera kuchita ndi chani? Tiwaphunzitse anthu amene angobatizidwa amene aja zinthu zimene Mulungu zonse anatani analamulira. Inuyo muli ndi udindo umenewo tsopano. Mwabwera kuno, mwaphunzira mawu a Mulungu. Chimene muyenera kuchita ndi chani? Kalalikireni anthu amene ali kunja kwa mpingo. Kalalikireni chingakhale anthu amene ali mu mpingo, kuti makamaka akadziwe kuti kodi Mulungu anatilamulira zoti chani. Si anthu onse amene ali kumudzi amene anapeza magomero ochokera kuti amene apeza mpata wobwera kuno sukulu kuno ayi, kuti adzaphunzire mawu a Mulungu ayi. Koma inu mwaupeza mwayi umenewowo. Ngati mukupeza mwayi umenewowo, tiye tigwiritseni ntchito ayi. Tisangokhala kuti ungobwera kuno basi kudzasangalala basi, ona kudziwana ndi anthu muno ayi. Timene taphunzira muno, tiye tikaphunzitseni ku mpingo kuja. Sizingateke kuti church yanu yonse ija ibwere kuno idzaphunzire muno ayi mawu a Mulungu, sizingateke. Koma inatuma inuyo ngati kuti ikudalirani. Nthawi imene munkabwera kuno, chikakhala atsogoleri amene ampingo wanu ankanena zonena kuti kumene kutitumiza uje, kumene kutitumiza uje, kusonyeza kuti chani? Akusonyeza kuti ankakudalirani inuyo. Mulungu umene adamudalira Yeremiya, nchimodzimodzinso Mulungu umene akudalirani inuyo tsiku la lero. Osangobwera kuno kuphunzira basi, kukangokhazika kunyumba basi, wangokhazikira kuti ah, ife tinapitako kuti basi taphunzira, winanso katafuna apite. Sizingateke church yonse kuti ibwere idzaphunzira kuno mawu a Mulungu. Zimene mwamva inu lerozi, kaphunzitsenso na anthu ena kuti akadziwe zimene Mulungu anatilamulira. Ndi zimene Mulungu amuuza Yeremiya, ndi zimene Mulungu akuuzani inu lero. Mateyu chapter 28 verse yake 16, kapangeni zimenezo. Komanso akupitiriza verse yomweyo kuti pa verse 6, "Ndipo ndinati, Ha, Ambuye Mulungu, taonani, sindithayi kunena, pakuti ndili mwana." Ndiye Yeremiya atamusankha, tinaona zaka zake za Yeremiya kuti azinali zaka zochepa. Akuti iye akanena zoti, "Ah, ineyo koma ine ndine mwana, ineyo nizikanena zoti yani ineyo?" Mose nthawi imenenso Mulungu anamusankha kuti akalalikire mawu a Mulungu, anabweranso ndi fundo yomweyo yonena zonena kuti, "Ineyo sinditha kuyankhula." Anthu ambiri mmene muli muno ndinachichepere. Anthu ambiri amene muli muno mwina muyambo kulalikira mawu a Mulungu ngati mmene Yeremiya analili. Ndiye tsopano mudzifunsa kuti, "Koma ine mmene ndilili muno, kasinkhu wanga kano, nzira imene uchigulu cha anthu kulalikira mawu a Mulungu?" Yeremiyanso nayenso anali ndi fundo yomweyo. Nthawi zina zake nzoonadi kuti ukayimira kwa anthu amene anthu akuluakulu, wekhaso mambochita mantha kuti, "Eh, koma pano ndilalikira bwinobwino?" Ndi Yeremiya ataonanso mmene zinalili, amati akaona ana a Israeli mmene alili, anthu andevu zawo ena aivi ena, ndi amati akaganizira kuti, "Eh, ineyo ndine mwana, kuli ndikayankhula chani?" Mwinanso ena mukhoza madzifunsa funso limenelo lakuti, "Ah, ineyo mwina ndine mwana, ndidakali mwana, ndikayankhula zoti chani ineyo?" Ndiye Mulungu adamuyankha Yeremiya kuti pa verse 7, "Koma Yehova anati kwa iye, Usati, Ndine mwana, pakuti udzanka kwa yense amene ndidzakutumako iwe, nudzanene chonse chimene ndinakuuza." Akuti Mulungu tsopano Yeremiya Mulungu anamuuza kuti, "Iwe usanena zoti ndiwe mwanayi. Ineyo ndidzakutuma kwa anthu osiyanasiyana, ndipo ukanena zimene nena kuti ndikuuze." Kusonyeza kuti iweyo chabwino ndi ndiwe mwana, unabatizika, koma zimene ukanene sikuti zikhala fundo zochokera mutu mwako ayi. Ena alipo pano mwina amatha kuweruza milandu bwino pano. Ena mwina pano posachedwa pano mwina akhala afumu. Ena pano pamudzi pakachitika zinthu amadalira kuti koma uje amadziwa kamba nkhani. Koma kuti akatenga munthu wina amene sadziwa zimenezo, ndi zovutanso kuti kodi angaweruza bwanji milanduyo. Ndiye mi mawu a Mulungu sizotengera zimenezo ayi. Mawu a Mulungu satengera kuti kuti iweyo umachita zotani ayi. Ngati ufuna ukalalike mawu a Mulungu, akuti Mulunguyo ndi amene adzatiuza zimene tikalalikire. Ifeyo sititenga zinthu zathu zimene zili Mulungu kupakalalikira ayi kunjako. Chimene chikufunika ndi chani? Titenge zimene Mulungu wanena basi. Kodi tsiku la lero Mulungu amatiuza bwanji? Ni nthawi yake ngati imene mwakhala pansiyi basi, imene muphunzire kuno. Ni nthawi yokhayo imene mumva zimene Mulungu ananena. Ndiye ngati mwamva zimene Mulungu ananena, inuyonso kanenenso zimene Mulungu ananena. Kuchokera mu chani kodi? Kuchokera mu Baibulo. Tilipo anthu ena pano ifo taphunzira mwina kwa sabata ino. Tikapita kuja pali zinthu zina zimene mwina tizikanena zimene sizizochokera mu Baibulo. Anthu amafunsa, "Koma zinthu zimene sizochokera mu Baibulo?" Inu mapepera amene pajatu ine ndapita ku sukulu, ndaphunzira mawu a Mulungu. Koma zinthu sizizochokera mu Baibulo. Kaphunzitseni zimene mawu a Mulungu anena. Mukaphunzitsa chani? Yeremiya adanena zanena kuti, "Ah, ineyo koma ndemene ndonenamo ndine mwana," chinthu choyambirira. Komanso chinthu chachiwiri adanena zoti, "Ine ndikanena zoti chani?" Ndiye Mulungu adamuuza kuti, "Ukanena zinthu zimene ineyo ndikakuuze. Inuyo sakaneneni zimene muphunzire. Osakanena zinthu zimene simunaphunzire. Ngati pali zinthu zina zimene simuzimvetsetsa bwino, funsani." Sikuti mmene mwaphunzira chimwe ndoti mwadziwa zonse ayi. Pali zinthu zina kamukafunsa kwa mpingo, kapali zinthu zina kamukafunsa kwa alaliki, kapali zinthu zina mukhoza kutifunsanso ife kuno kuti kodi izi zikhoza kupanga bwanji. Tikanena zokhazokhazo zimene Baibulo linena. Koma tikafuna kuonera ngati dolo pamene zinthu zina situdziwa kuti kodi Baibulo lili chani, tikanena zinthu zimene Mulungu sananene. Ndiye ngati mukanena zinthu zimene Mulungu sananene, mukakhala ngati anthu azipembedzo amene ali kunjawa, amene amanena zimene iwowo aganiza kapena zimene aona kuti izi zikhoza kutipindulira ifeyo pa nthawi inoyi. Inuyo musakhale ngati amenewa ayi. Kapangeni zimene Mulungu akuuzani. Mulungu mukuphunziramo akuuzani. Mulungu amatiuza tsiku la lero osati kutengera pa zina zilizonse ayi. Mulungu amatiuza zimene adanena tsiku la lero potengera Baibulo lake basi. Kulibenso kwina kumene mungapeze zimene Mulungu ananena koposa m'Baibulo. Choncho mwina ena ali ndi nkhawa ngati zimenezo, koma ndiye ndikalalikira zoti chani? Kodi kapena ineyo ndinakali mwana? Ayi, kapena makuti makuti. Osakhala ndi mantha. Ngati mwapeza zinthu zimene Baibulo lunena, ngati mwaphunzira zimene mawu a Mulungu anena, kalalikireni zimenezo, musalengere msinkhu wanu. Tili ndi chitsanzo chabwino chimene Timoteyo. Timoteyo sonali wachichepere, ndipo Paulo akumuwuza adali nazonena kuti anthu asanyazitse chani mwana wako, iweyo ukanene zimene Baibulo lunena basi. Chifukwa chani ankatero? Ankadziwa zoti inde, Timoteyo ndi mwana, koma zimene akanene sikuti azikanena zochokera mutu mwake ayi, akanena zochokera mawu a Mulungu. Pa vesi 8 akuti, "Usaope nkhope zawo, chifukwa ine ndili ndi iwe kuti ndikakulanditse iwe, ati Yehova." Akuti usaope nkhope zawo. Anthu ena powayikira mawu kungoona nkhope chabe, wekha umaona kuti koma panopa zionetsa kuti siziyenda bwino ayi, sizitha bwino. Anthu amene akuzokhala anthu amene ali kunja kwa mpingo, anthu amene onse akuzokhala anthu amene ali mkati mwa mpingo. Pali anthu ena amene mpingo ali ovuta basi. Mwina magulu amene muli mwachokera apo alipo ngati anthu amenewo, anthu osokoneza, satsatiranso zimene mawu a Mulungu akamba, anthu ovuta. Inuyo mukati mupita muno, mdala ameneyo amavuta, inuyo muli mukamukwanitsa wekaso mumtima kwamba mati, koma apapa ndi pali bwino kuti zikhale momwemo basi." Zinthu zolakwika mu mpingo, maphunziro amene Baibulo limanenera, maphunziro mawu a Mulungu amene amanenera, koma chifukwa choti tsopano munthu mumuopa nkhope, mumuopa mmene zimene amachita kunjatu, muli ayi, uyu silimukwanitsa uyu ayi. Nde Mulungu anamuuza Yeremiya kuti usachite mantha ayi. Ndi chimodzimodzinso inunso, pamene palakwika kakonzeni, osachita mantha. Koma nthawi zina mwina zimakhala kuti mwina kakonzedwe kaye ka zinthu, alipo anthu ena mwina chifukwa choti amene amaganizira mmene mpingo umene asonkhana chonchi, masongoti m'bale wakuti wakuti umasokoneza muno, paka zinthu zosakhala bwino muno, zimenezo ndi mawu a Mulungu sizingatheka, umasokoneza anthu. Kuti munthu amene akamva, ngakhale tili ndi mtima osaopa, ngakhale Mulungu atiuza kuti tisaope, koma mmene tagwiritsira ntchito kaweruzidwe kwake, tagwiritsa ntchito molakwika. Chimene tiyenera kuchita ndi chani? Timpeze ndipayekha munthu wamkulu ameneyo amene mwina timamuopayo, timpeze, tikambira kuti mawu a Mulungu timaona ngati amatere, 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 zikhoza kukhala bwino. Tisaope. Apo tisaope chifukwa chani? Mulungu anazonena kuti tisaope chifukwa chonena kuti Mulunguyo adzakhala nafe nthawi zonse. Kukhala ndi Mulungu nthawi zonse kusonyeza kuti Mulunguyo ndi amene atitetezere ifeyo. Tekuti tisakhale ndi mantha ayi pamene takaone kumpingo, pamene zinthu zimene sizili zoyenera, pamene mpingo upita kupotozeka. Ife ngati tikudziwa kuti Baibulo limati mwakuti mwakuti, tentipitseni mpingo udziwe kuti mawu a Mulungu amati mwakuti mwakuti, ndi kumachita chinthu cholondola. Ndi chimene mwabwerera kuno, ndi chifukwa chake tsiku la lero muli kuno, ndi chifukwa chake Mulungu wakukhulupirirani inuyo kuti mubwere kuno mukakonze zinthu zina zimene zili zolakwika. Yeremiya, Mulungu atamutuma kuti akakhale mneneri kwa mitundu, anamuwuza kuti akakonzenso zinthu zina zimene ana a Israeli samachita bwino. Sizikutanthauza kuti ana a Israeli zonse samachita bwino. Pali zinthu zina zimene ana a Israeli samatani, samachita bwino. Ndi chimodzimodzinso tsiku la lero, mpingo umene tikuchokera, pali zinthu zina zimene timachita bwino ndithu, koma pali zinthu zina zimene sitichita bwino. Ndi ako chofunikira ndi chani? Chofunikira ndi chonena kuti tikakonze zinthu zimenezo. Tikazikonza, tikakhale tikulambira mu mzimu komanso muchoonadi. Ndiye tikamabwerera tidziwe zinthu zimenezi. Tinapatulidwa, tinabatizidwa, Mulungu akutituma tsopano, ndipo tili ndi mwayi kuti tiphunziranso mawu a Mulungu. Titenge zinthu zonse zimene taphunzira kuno, tikaphunzitsa anthu ena. Si anthu onse amene ali ndi mwayi amene akhoza kudzakhala pansi ngati amene mwakhalira inu ndikuphunzira mawu a Mulungu ayi. Koma inuyo ngati mpingo wokhulupirirani, kapangitseni kuti mpingo udzikukhulupirirani mpaka kalekale. Mulungu wodzodalitsa adalitse mawu awa lero ndi nthawi zosatha. Amen. Umenewo ndi mawu achilimbikitso kuchokera kwa m'bale wathu Madalitso Banda. Ndikudziwa kuti ena mwa ife, ambiri mwa ife, timaganiza motero, monena kuti koma ndine mwana, nkalankhula bwanji, kapena mmene amaopsera madala aja nkhope ija. Koma nkhani ndiyonena kuti usachite mantha, usaope nkhope zawo, ndimene malemba akunenera. Mwinanso mu inunso pano pamene mukuphunzirira mukuona kuti koma tikwanitsa, timalizitsa udzafika Friday. Zoopsa zamba opsa kuti koma ife tinkaona ngati zopeka, koma watilimbikitsa bale kuti tisachite chani, tisachite mantha. Tiye tikafike Friday, komanso tikafika Friday tiye tikapitirize kuphunzitsa anthu ena zimene tatani, osaopa ayi, osakaopa, osaopa nkhope, komanso osaopa chabe makosi, kungoti tiphunzira kaya preach and his work, then chintiko kaya tilemba mayeso, kumaopa mayeso. Tisachite mantha, akuti tiye mpaka natimalize, komanso tikathandiza anthu ena. Zikomo kwambiri chifukwa cha uthenga umenewo. Zoipa zanga zizidetsa Zidetsa ndimamu. Nditsuke Yesu rukutsuka Kutsuka kulipo. Kutsuka Kutsuka kulipo. Kutsuka Kutsuka kulipo. Kutsuka Kutsuka kulipo. Kutsuka Kutsuka kulipo. Sike zikomo kwa Tate, Tata wa Yesu Kristu, zikomo kwa zabwino zonse zimene nthawi zonse nano sikuja nani chifanizo cha imfa omwe chikondi ndi chisomo chanu mulitsa ndi moyo zokuti Ambuye moyo wathu anawa cholinga cholemetsere moyo wathu panali ndi pano chifukwa cha chisomo chanu ndikuti tidzamve mawu ndi kuphunzira zozama chokera m'Baibulo mwayamba nafe. Tipempha kuti mawu amene alalikidwa pano Ambuye akhazike kuso chifukwa chathu kuti pamapeto pake tikachite tikapeze moyo osatha. Pitirizani kupatsa zozama zathu kuti tikaphunzire ndi kuti tikaphunzitse ena. Pitirizani kukhala nafe mpaka mapeto. Ndiye mwana Yesu Khristu apera. Amen.